lagip ti napalabas. Hello manan kada kayo papagayam. Kumusta kayon? Makablaawan kayo amin nga awan ti malabsan. Ti surat ngayon kay drama ita kat manipod kanipagayam tayo a Jonas ti San Fernando, La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, sakbay ti amin kayat kayo man pay akablaawan iti naimbag ken naragsak nga aldaw. Nang runa kadagiti padak anaesem paylaeng adumngeg iti drama. No bilang tamapagasatan met ama drama toy surat ko, kidawak nga ilinged na kumalatan iti nagan a Jonas. Tinak istoryan ita ket may papan iti biag ni Lolak. Nakababain man apa drama ngem amok ngamin apakaadawan iti adal toy innak istoryaan. Ketap no nalawag ti amin, rugyak nga rodan ti ag salaysay. Naimbag nga oras mo, anak ka, umayak man. Apay, anyat masapulyo nanang? Ha? Anyat masapulyo kunak? Ay kwa, awan mo't kit di anak ka, umayak laeng kumamakiturog dito'y balayaw. Ne, apay nga umay kayo payla ang makiturog dito'y kat adamat balayaw. Ha? Ay kwa, umayak mo't umiliw anak ko. Ay na, nagado ti pakariribukak nanang, nagado ti problemak. Isu amabalin ka di, saan kayon amainayon pay? Saan ka mo't ariribukan anak ko? Umayak laeng makiturog ko na. Agawid kayo kit din. Wano saan, mapan kayo ijayan damanong Jimmy. May mayat ijay, tanalawlawa ti balayda. Di kay manaktak kunak, tanay, adupay ti aramidag. Dito'y nga raw, di kayat kumot Silvia anak ko. Ala ka din pastra ka na ko. Anya kay matan, maminsan lang kaditi sa unanang, apay di kay makawawat. Didak disturbuan ta adu ti pakakumikumak. Alala, agawid kayon. Ay na, pasensya kayo nana. Ang mawanan pagyanan nyo diti balay me. Kas makita yung may, nagadu kami ditoy. At ngamin dagiti kakaanakan ni bakit diti balay. At dapat ngamin ti balay yo. Ngum no apay ako na yung umay kayo pa lang makiturog mo dito balay. Ay kwa, awan ngamin kadwak ijay balay anak ko. Kun kayat kayo mo't nga umay iliwan. Sana balay, sa anak mo't ngagbayag. Agawid ak mo't laeng inton bigat. Pasensya kayo na talaga nanang. Ngum awan lugar yo dito awan pagturugan nyo tanakargaan amin in asilid. Ay katuray iti salaslatan at ipagturuga ka na ko. Anya? Ala ka din, Jimmy. Di kag danag ta sa anak ba't apasikaso ka na kayo. Umayak laeng makiturog. Promise. Mami! Adda ni Lola! Manan, anyat gagara na kano aya. Diyak ka mo mami. Sigamot ti sapsapulan na. Umay mo kasarita Apay nga da kayo manan dito'y nanang. Umayak laeng mat umiliw anak ko. Umiliw asasawan nyo mat. Kadno agkakaaruba tayo lang. Kan may sa, kagap-gapuyo lang dito'y balay, di kalman. Ala, agawid kayo kit din. Di kay sumanursor, tanay. Narigat ti agsakit. Sapay awan maitad ko apag pa-ospitalyo. Awan mo't siguro tidakas na no umayak makikaruba ka na kayo anak ko. Unmo't ngagpay sumami. Baybayan nyo lang kati ni Lola. Awan mo't matingar aramidan na. Wan, awan, nga manaktak kayo nga rod. Diyak may pamaysa ti aramida. Disturbo kayo, isong agawid kayon. Ing kayo kit di maturog nanang. Apay ay kasta kayo kanya. Awan na siyo iti inayaw.
Ha? Basta umaya at papanawan dak. Anyat klase yung anak. Awan utang yun ay mga nakam. Ha? Ay, kuha, nanang. Ala, umay kayo lola. Sumrat tayo dita balay, tayo tayo kape. Jonas! Sana na pa pumanawak lang ang tayo sumati kaya tina. Sige, mapana ka. Lola, mabit lang. Lola! Bay amon, Jonas. Siguradong agsublin tumat lang maninday dya inton makalagip. Apay akas ta tilang ham, Jonas. Paslada parikot mo. Awan, pampanunutik lang amin ni Lola, Shane. Apay ni Lolam. Mas asyanakin ko na. Ngam awan mo't nga rod mabalin ko. Apay ngamin aya. Apay ako nam amaasyan ka kini Lolam. Masakit ka din ni Lolam, Jonas? Tamok kat adatong tumarin ng agas. Ngam jak mo, nganya ti sakit na. Mas tamang mga kulaan ka damami kin Uncle Jimmy. Nga awan ka nung serserbi ni Lola. Ngamin, masakitan da ito eh. Gastos laang ka no kung pabigat kung kunada pa eh. Hala, kastat ibagpagada mami kini uncle mo, iti mismo nga inada, Jonas? Wan siya eh. Una yun, apay ngaymot akastada kini Lolam. Jak man na mo siya eh. Nalabi ta di da kaya't agastusan ni Lola. Masayangan da siguro iti kwarta. Nang runa kadag iti igatang da kadag iti agas na. Madimot ati kastangar aramidin da. Mismo nga inada, ngam kastakit din ti pamayanda. Ay, huwag na rod. Jak mat mabalin ang tungaran ni Mami. Ta sigurado nga tanak manan. Ay, madanagan akmeten, manong. Ito yan niya, Silvia. Kaninanang Apa ni Nana? Madanagan nga rod. Dua alawas meten asaan na nagaw-awit. Apay, di ka madanagan aya? Kanyay ko matipagdanagak. Bakbakitan mo tayo. Amo na tipimanaw. Di amo na nga rod mo, tagawid. Manong, Ay na, agawid tumot lang dahi jay. anya nga tano birukan tayo laangan. Uwano saan? Mangtangdan talaangan iti mang birok ken kuana. Ay na, gastos lang dahi ta. Ha? Agawid tumot lang dahi jay kung nang langarudo. Ang mga no, dalang iti balay dagiti gagayim na ijele. Uno saan? Ang mga no, dalang ijay balay na Uncle Fermin. Sapay la kumangarod takas ta nga agpayso, Manong Jimmy. Sa dino ngay ngatan nga agpaiso ti ayan ni Nanang Jimmy. Tsaka mo Apaya siya ti damagam ngay. Na, itikas na pa nagsasaom. Kaslaawanan apulos ti bibiyang mo kininana nga, Jimmy. Agulimag ka, tadapang panunutag. Anya manan ti pampanunutan. At na panunot ko pagsayatan, bakit? Anya day ta ang pagsayatan, lakay. Tangay saan mo't tin asumangpot ni Nanang. Anya nga tano ilakok laangan ti balay na. Anya? Wen, kasta ti aramidag, bakit? Awan mo't laangan nagnanay ijay, tadi mo't tin agawid ni Nanang. Iso nga ilako kon. Awan ti daduma amairanon ijay, no saan adatalaang bakit? Ha? Ay katsi ka, Jimmy. Makaamu ka no anya ti aramidam. Iso na lang taamangan no umapal ti kapsat mo. Kasarita to ni Silvia. Siyak ti inauna. Iso asyak nga rob ti masurok. Ne, saan mat amabalin abukudam ti paglakwam iti balay konsular ni Nanang Manong Jimmy. Siyak ti inauna. Iso asyak nga rob ti mangeddag. No ibingayan ka no saan, Silvia. Anya? Nalawag mo't siguro timbaga. Ay, saan amabalin Manong? Ilaban ko mat ti karbangak. Di ka kumamat agbalin nga imot kan gamrod. Naskan laang nga itod mo mat tibingay ko, Manong Jimmy. Adayo ang napimpintas tigbiag mo nga miti siya. Iso di mo kumamutin pakibiyangan ti paglakwak iti balay kan sular ni Nanang. Kukwak laangan dayjay. Urean niya pa iti ibagbagam, Manong. Basta jak ipalubos nga awan bingay ko. Masapol nga aggudwata iti kwarta ang mapaglakwan iti balay kan sular ni Nanang.
Anya? No di nak ibingayan, mapanak agdarom iji barangay. Silvia, Saan lang asika ti anak? Isuadi mo nga rod bukudan ti mapaglakwam. Ibingayan nak nga ibingayan tapno awan ti rirey. ha? Lola Carmen? Ha? Jonas, apo. Lola! Ay, apo. Ape, akasta tila nga ayo, Lola. Nakamurmurang kayo. Kan anya ta kita pitpitutan nyo. Buti kan plastic, apo. Ay sus! Nabangsit na kita, Lola. Ibon lang yun na kita. Saan atila pitpitutan nyo? Pudnoan na bang say, ngam isumot ti mang bibiyag kanya, apo. Ha? Iyawid ko dagito'y abuti kan plastic taugasa. Kalpasan na, mapan kung tumutan ilakaw. Iti kasta, at dan tumutan igatang ko iti ka na. Oh my God, din. Tagawid tayo ni Jebalayo, Lola. Ay saan? Jakon kayat ti agnaud ijay apaw. Bayam nga ilako da mamim kan angkel mo ay jimay. Isuntumot lang agmay sa ijay. Awan kadkadwak ijay. Isu abay amon ta ilako dan. Saan kayo ngagmay sa Lola? Kaduan kayo ni Jebalayo. Ha? Albay saw apaw. Uwan, Lola. Promise. Isu nga gawid tayon. Apay ngamin aya nga ipilit mo ti makibingay, Silvia. Dakkal ti karbangak ta anak nakmat ni nanang. Isu nga itad mo nga rod ti bingay ko. Mala, ulan. Nga makauray ka mat Tsak pala nalakla ko ti balay. Ngam dandan inaldaw na arangren. Di ka lang makauray mo. Tapno ammom. Agbirbiro ak pala ang iti bayar. Umay kang, Lola. Umulag ta dita unag. Sige apo. Oh, Mami, Uncle Jimmy, adda kayo matgayam dito'y balay ni Lola. Ha? Ay, kwa. Nay, ada kayo mo't nga agpaiso dito'y balay anak ko. Inururay da ka, day. Ay, pasensya kayo na, no medyo nabayag ajak na gawid. Kwa nanang. Sa nabalay, tasana ko na pumanaw. Agnaud kanumot ni Jonas dito'y balay, tapno adda kadwak. Anya? Oo, naimbag malusan da kayo akadwan ni Jonas, nanang. Ang mga noawan pa'y makadomingo, kat panawan da kayo matlang. Ha? Sana akas ka da kayo kan ni Mami, Uncle Jimmy. Jonas? Ha? Napatagkanyak ni Lola. Isadyak to pulos panawan. Kukuha na dahi ti abalay. Isuawan nga rin ti karbangan nyo amang ilako iti daytoy. Ha? Ala, pumano kayon? Kat di yung gamdan nga ilako ti balay kansular. Tas si bibiyag pa ilangat ni Lola Carmen. Lola, umay kayon, tamangan tayon. Nakaluto ako niti pangrabyan tayo. Jonas, apo. Ha? Abisang sangit kayo manan, Lola? Kailiw ko na yung dagiti anak ko, apo. Lola? Malagip ko di uping dapay. Siya ti mga uawir ka na kwada. No aglampay na, kanta agida sa tuisala. No mabisinda, igawag ida. No nadungdung rinda, di gusag ida. No ang taray na, kat may dugmam na, bangunag ida. No ang sangit na, ay huwag ida. Gamita tadadakaldan, tita nagpamilyadan, awan mo't
Tan sir-serbi ka na kuwada. Laklak si dandak mata na po. Lola, Tamaw kat pinadakal ko matida ada sayaan. Jaga mau doanya tidak kurangan. Tapaya kasjay damatan kanya. Jak lain pagarop. Ngay dilikudan tinasaya dapat ang padakal ko kadakwada. Kat tu igayam di subanda. ala, pustulan Lola. Ikararag tayo, asapay ko ma. Tama ka amiris mo't lang damami kin Uncle Jimmy. Di kay maawanan ni tinamnama. Amok anak ko laapan laang ti panunot da, Lola. Nasaya at matasimmangpet kan Jimmy. Oh, api ka di bakit? Intaray damit kanugayam ni Nanang iji ospital idirabi. Good, anya ko maita? Ah? Di mon samot na awatan ti imbagak, Jimmy. Anya san anaawatan mo't ngay bagbagam alma? Kasano kat kasla di kamat makarik na. Intaray da iji ospital ni Nanang kunak. Agam kasla awan mo't dadanagam. Anya ngay kumatipagdanaga kat inpandang arudon iji ospital. Jimmy, Ay, sigurado agastos mo rin da ita. ay unay kan Jimmy. Inam ti adday iji ospital. Ngam day takit din magastos ti pampanunutang. Ay katanya pa ngay. Sigurado ada kami manen tagbayad iti pan naka ospital na ah. Agraman igatang iti agas na. Ay, puro parikot mo ti isang sangbay na ita bakit? Makauma! Jonas, apo, Lola? saan ka di nga umay damamim? Ha? Ay, kuha Lola. Awagan man ida, apo. Ibagam tanda na patag nga ibaga kadakwada. Sige Lola. Mapit lang nga rod. Tawagak ni Mami kan Uncle Jimmy. Pinayabanda kami kanumay. Apay, atay bilin nyo. Agpapigsa kayo kit di tapno makarwar kayo adagos. Tanay, awan gastusan tayo dito'y ospital, Nanang. Kumusta kayo, anak ko? Amuyo ka day. Akan ayon kayo ang matagtagainap. Malaglagip ko idiuping kayo pa'y. Nuag sangit kayo. Ikantaan kan isala kayo. Numabisin kayo. Pakanan kayo. Nuag lampay kayo. Ay aywon kayo. Nuag dadawatan niyo. Itad ko. Kailiw kayo una yun, anak ko. Kailiw ko, dagiti ara ko, pero. Ha? Nanang, Ara ko, pandak man, anak ko. Kailiw kayo una yan. Ay na, adula amin da ita. Agpaimbag kayo kitit agawid sayon. Manang Jimmy. Ay, talaga gaya, madida kun kay kaya. Ha? Ay, kuha. Saan mo't nga itikasta, Nanang? Tangay didak mat kaya't ngara ko paan. Pumanaw kayo dito eh. Panapanda ko. Hindi kayag sangitan. Arakupan da kayo, Nana. Anya pilangay, timul mula gatang tita Silvia. Aggunay kan ah. Ha? Ay, kuha. Uwan, Manong Jimmy. Ay nagyaman ang anak ko. Kamawad yanan na. Narignak manuhin ti bara ti arak ko piyo. Nasaya at bait.
Tay may kayo mutlaan dito ospital, Silvia. Ay, uwan, Uncle. Ni Jimmy ngay, sa dino ti ayan na, Napangin matang iti agas ni Nanang, Uncle. nakita ti panagarakop yung itay kin ni Manang Carmen. Uncle, Rumbang laang tinaramid yaw. Kaya hindi na kayo tubeng, nasikaso kada kayo, tinayaw. Siya ti saksi, iti kinadunguna nga ina kada kayo. Iso nga itata sa anin ama ka ba eh. Da kayo kumamot tayo ti mga awir kinkwana. Uncle. So magmamanulaang na kanito ti ibayag na dito'y lubong. Iso apa nga asiyaw, ta iparik na yumot kumati pamatag asapsapulin na. Manipod kada kayo nga anak na. Pasensya kayo, Nanang. Sorry, kadag iti saan anasaya at ngayon pakpakitak kada kayo iti kalabas. Sapay ko mata mapakawandak. Oras yakmet, nana. Pasensya kayo, kadagiti matingin na aramid ko kada kaya. Awan rumpang ay kitawan nyo iti pamakawan anak ko. Maawatan kayo mat. Kan maysa. At damat basot ko. Ngamin, nagbaliinak adagulit. Ugali siguro ti bumakat. Nanang, Dudwa kayo laang agkapsat. Isurati kay kumaagap-apawan. Uwan, Nana. Nanang. Ipatpatag kayo unay-unay anak ko. Ipatpatag da kamat unay-unay, Nanang. Siya kung timang pakan ka ni Nanang, Manong. Siya kun, tama pa nag-agtrabaho inton madamdama. Si kanton inton aldaw. Sige nga rod, Manong. Adto iti ipakan mo kinkwana. Ah, Dahito'y matitumaran na nga agas. sige, tayo tulog ko niti silid na. Mami, nilula. Ha? Ha? Umay ka, tama pang tayo iti silid ni Nanang. Nanang! Nanang ko! Awanin ni Lola, Mami! Awanin! Nanang! Urayan niya pa iti mapaspasama. Saan nyo ngay lakla ko ti dakil abalay, Silvia, Jimmy? Uwan, Uncle. Naitulangan abalay ti pakalaglagi pantayaw kinimanang Carmen. Linisan kun mulaan nyo kitay ti sabong, takasta ti kayat na di manang. Uwan, Uncle. Kang runani ti amin, di kay agap-apa. Dudwa kayo lang arulin nga agkabsat. Isuarong bang nalaang ngarog nga agpinatag ka nagsinakit kayo. Uwan, Uncle. Jimmy, dingdinggam ka diti bagbaga. Uwan, Anggal. Sige, tagawid akbutang. Kitibilin ko Saan nyo nga ilakla ko na ito abalay? Linisan nyo kitday, tapno na pintas abuyaag. Lagip ti napalabas. Hello manan kada kayo papagayam. Kumusta kayon? At to'y manan ti pagayam yo, Freya Simsim amang kabkablaaw kada kayo amin iti naimbag, naragsak ka na bindisyon nga aldaw. Sapay kuma, taadda kayo iti nasaya at akasasaad, kabayatan ti ingkay panagdangdangag. Pagyamanan mi manen dagiti likes kan comments yo,
kastamatan kadagiti kablaawyo. Iti daytoy agundaway isagot mi manen kada kayo ti compilation dagiti napalpalabas a drama tayo. Intay nga rudan denggan dagiti agsasaruno a drama. Ti surat nga intay drama ita ket nagapo iti pagayam akayat na ti agpailinged iti nagan a Philip. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, awagan nak kumalatan itinagan a Philip. Tubuak ti La Union nga may ti agdamaket adda kami ditoy Nueva Vizcaya. Taga ditoy ngamin ti asawa ket ditoy kami metten anagnaed manipod nagkalaysa kami. Tinak ibinglay wenno istoryaan ita ket tinagbalin apadas mi nga agkakabsat idi ubbing kami pay. Panagtalon laeng ti adda a pagtataodan ti pagbiyagan mi. Makilablabada met ti inami no kasjay nga awan unay ti matrabaho ijay talon. Rugyak nga rudan ti agsalaysay. Delia! Delia! Apay ayala kay. Anya manen ti pagpungpung tutam. Sa dino tayo ni Philip. Ni, apay ni Philip, El Pijo. Nasabat ko ti maestra na itay. Ipagpabayad na ti sarming anabuong gano ni Philip. Gapo iti panagayayam da iti unag ti classroom da iti bola iti kalman. Anya? Sa dino tayo tinalay ng anak mo, ha? Ay kwa. Imbaon ko amapan mangyapon kadagiti dingwan tayo lakay. Ibagamtag sarita kami apama na sumangpet. Ala, hustunan anak ko. No apay ngamin anagay ayam kayo iti bola iti unag ti classroom niyo. Amoyo mat nga do ti madadaal ijay. Diyak mating gagara nanay. Dita, sumumbat pa'y lang. Kaya't mo pa'y tibaw ka. Saan datang? Di mat imbagang ano baso mo, di ka nagkalintigan pa'y. Undatang. Ala, huston na italakay. No saan mo abasol ti may sabarang? At dakar pa nga mga kalintikan, wanog rason. Ngam no nalawag met abasol mo, aklunam ti bidot mo, kagdigan agrason pa'y. Nawatam? Undatang. Onya, ulitin pa'y ka ti tegay ayam iti unag ti classroom yo, ha? Saan datang? Inton kon, pilayan kalagang nga rodan, tapno talinag kalagang dito'y balay. Ala, husto ka inday talakay. Unay kalakit din aya. Agkalma ka kumalaang. Ang mga numalawan ang manan ti anak ta. Asino takin ko kwa kadag ito'y notebook kan libro ang nakawara dito'y. Diyak mo nanang. Ang mga ni Judith. Uno saan ni Philip. Judith! Philip! Umayuman urnusan dagito'y nakawara dito'y balkon. Saan ko mat ako kwadagita nanang? Ang mga nun ni Philip. Inyornos ko matanda kiti papel kin libro itay. Saan ko ako dagita? Ay unay kayo lakit din aya. Nabambanog ti tao anagapo ijay talon. Ngam kastoy pay laang mat ti masangpetak. Agkaiwara dito'y balay. Urnusan nyo mat Aglinis kayo mat. Naglinis ako nanang. Naglinis ka kunam. Ngam agkaiwara mat ti papel dito'y. Diyak mo no asino ti akin kukwa kadagita nanang. Basta siya, inyurnos ko itayan dagiti notebook kan libro. Asino nga iti ururayon nyo amang yurnos kadagitoy? Siya? Philip! Judith! Umayo nga minan urnusan Agpin na tudo kayo pay laang mat. May sakamot Gladys. Imbes asika ti mangisuro kadagiti addim. Saan mat? Sika ti inauna. Iso ano adda makitam anakawara dita. Ay kat urnusan matan Saan kat amulmulagatam kit din dita anakawara. Di damat nga minamo ti may suro nanang. Namin anok matan nga imbaga kadakwada. Nga iurnos da dagiti usarda. Ngam awan latamat. Alaala. Urnusamon sakbay asumang petje amayo. Amangan numakaraman kayo manen iti baot. Numadanunan na dagita anakawara.
dang kadita nakalino. Wan nga rod umay kakit din tapno malpas adagos to'y daldalusan tayo. Iti kasta makaawid tayo matan. Nabanungag na rodan. Nagsakitan tiya makagagbag o titiruhot. Agwantis na ngamin ang. Ulan guwantis ang manang. Nasakit latak. Naging pismat ngamin ito'y guwantis sa ginatang ni nanang. No day tapa nagrekreklamom, kat nagbagot ka kuman iti ruot, di ada kumanalpas mo. Isupay Anya launay ayat ipakaringguran yung agkakabsat. Agtrabaho kayo lang ka Sana masapol asao kay asao. Alala, ituloy yung kitintagdalos. Iti kasta malpas sa dagos. Untatang. Gusto matinday tapa na ginanam Philip. Nung nakainanakan iti maysa, unod 2 minutos. Trabaho manan. Sana may sa oras kay na. Awan ati malpas at trabaho no kasta lang. Gunggulang. Nalalala, agawaan niyo tagdalos. Iti kasta malpas at agos. Wan tatang. Bumawang ka ditan Gladys. Ringam matan na kita addem tani aldawan. Ay na, bay ang pailaang idalakay. Nasapa pay mat, alas 4 pailaang iti parbangon. Isupay mat timay sa oras apan naturog da. Ay, sana mabalin delya. Askan lang asuruan da matan dagluto. Saan nga agnanayon asikalat daglutluto para katakwata? Saan abali takabaelak pay mat lakay. Mapuyat da mat piman numariing da iti masapa. Nasapa da naturog idarabi. Isonas kan lang nga masapa damat nga gring Elpidio. Oy, bumangong kayo ditan kurat na Di urayang umayat pa ilang ditay dayo. Wan tatang. Ringin mo da kita dem. Wan tang. Ay, unay kalakit din ay alakay. Bakit? Para mo't lahing katakwata ti kastingar aramidag. Kung saan da masuruan ita, sigurado nga isutan tubot lang tinakakaasin o bilang lang. Iso kabayatan mo ubing dabay. Suruam idan kadagiti trabaho. Saan lang dito'y unag ti balay? No di kat karamanin ijatalon. Iti kasta, amudan to tar aramidan da. Sa bagay matkit di Iso di na kumadildilawan bakit? Ngamin, pagsayaatan damad lang, ti pampanunutay. Ne, apa yan anak ko? Apay ngagsangsangit kayo? Pinautot kami man ni tatang nanang. Apay manin aya. Anyaman nga minan ti inaramid yo. Taapay abinaot da kayo di amayo. Narapyan kami anagawid, nanang. Apay nga min anarabyan kayo anagawid. Napanak pa na kaya ayam iti balay ti kaiskwilak nanang. Kat si kangay mat Judith. Di magasak lang matiti balay ti ka eskwela. Napan kami nagbayabas ijay likod ti balay da. Ay kat basol yung arudan no apay abinaot da kayo manin di amayo. Amoy umat adi na kayat amarabrabyan kayo nga agawid. Ala, husto day na pa nagsangsangit yo. Ni manang yung ay Gladys, sa dino ti ayan na. Anday di kusina nanang. Aglut-luto. Ala, itulod mo man nga rod to'y ginatang ko amasida iti ayan na anak ko. Ibagam ta iso ti iluto na apangrabyan tayo. Nanang. Mabisin ako, nanang. Ulay siya nanang. Mabisinak matay. Adda tinapay aginatang ko, mangan kayo pay laang iti tinapay. Pagururayan tayo iti masida nga iluto ni manang yo. Nagbital-tawan niya manang Judith. Manang Gladys. Sabado manin inton bigat. Ay, uwan nga rod Oh, apay ayan no sabado manen inton bigat. Masadot ka manen ama panijay talon kasta ka di. Launay amanang. Sapay nakapudpudot iti talong. Ay, sus! No asino pa iti lalaki? Isupay ti sadot nga trabaho ijay talon. Wan nga rod Makapasadot mat ngamin.
Sa nabali kumaano sa napudot. Ay kat aganos ka ah. Ta saan ka mat anayan nakabak ng Philip? Wen nga ron ta. Sa pinakaungungit ni tata. Ay sus, sika talaga. Nagadua reklamon. O sige, magnatayo kitin. Iti kasta, makaawid tayo ni Jebalay. Ang mga nubautan na tayo manan ni Tatang, numarabyan tayo manan nga agawid. Imat ko nak nga gawid ka dagos kalpasan di klasem. Hingam sa dino tinapnapanam, ha? Hapingit ka lang nga nagawid, ha? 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 Anay ko tatang gusto na. Sa dino tinapnapanam ko na, ha? Anay, gusto na tatang. Napanak na gayaya may di basketball. Kat anya nga itinaganap mo anapan laki basketball, ha? Nabsog ka kadi anapan laki ayam? San tatang? Nabanlog ka, kasta ka Un tatang. No te palagay ayam mo kumay di basketball. Kat timulong ka kuma dito balay. Adda kuma ti Serbina. Namin ano ka napalpalagipan. Yung talaga natangkin ti ulong. Anay ko. Gusto na tatang. Ikarik. Saanin na maulit. Agawin ako na dagos. Kalpasan di klasik. Sana ko na mag-iaya may di basketball. Sorry, tatang. Sorry. Unay kalakit din aya Elpidio. Binaot-baot mo man gaya man ni Philip. Wala, tanatanggan mo't gamit yung ulo na. Awan dengdenggan lasaw. Ang pinalalwam mo't piman jay anak ta. Kas jay ti rumbang iti ubing anatanggan ti ulo na. Kita man, nusan pa'y laang nagnakam. Lakay. Bakit? Panang disiplina lang di kasi nga naramidag kada kita nakta. Ngam kita ang atano maminsan. Kat masobra ang matimang baot kadakwada. Nang runa unay kini Philip. Hustol! Nagkaduga nga. Di nakisuraw, kamok tar aramidag ko nakmanan. Apay kasla na uli magtibalay bakit? Sa badumat ita. Sa dino tayong dagiti ubing. Ay na, nakaturog da pa'y alakay. Anya? Ay! Ringom itan aldawan! Ay kat mariingdan tulat na alakay. Ay sos! San amabalin di kas ta kanyak dalya? Elpidio. Glanes! Junet! Pili! Bumaong ka ditan! Bumta ka dyan sa haratinwang! Yung nakailag kayo pailangan dyan ha! Kaputawan ti eskwela yun, di kayo matan bumangon! Bumangon ka ditan! Tado ti matrabaho! Glanes, Tatang, agkuyog kayo kini Judith ang mapanmangi pastor kadagiti dingwan tayo. wan tatang. Kitaan nyo, tadyad na mabalinda paglinungan ti pangipagudan nyo. Ken kitaan nyo, tawan ti bakras ang mabalin apakatin na ganda. Wan tatang. Bantayan nyo ti oras, tamapan nyo to ida painuman into naldaw. Wan tatang. Sa dino tayo ni Philip, Apay ka di tatang. agrubat ka batang, tagkuyog tama pa ni Jatalon, tulungan nak nga garado. Un tatang. Numalpas yun dagiti maarami dito balay, sumaruno kayon to ni Jatalon, tado ti maarami di dyan ha? Wan tatang. Nasaya at tasimangpet kan lakay. Kunak numarabyan ka manin nga agawid. Nasapak, tanadamag ko nga inpauraga gayam ni pare isko ti tarakan na baka. Di magasakit di balay da. Nangalaki ti sidan tayo. Ay kat naimas nga rot ki pangrabyan tayo itaala kay. Lao na ya bakit? Tayway, sa dino tayo nagitan ta. Adada ijay salas lakay. Madama ti panagrepaso da. Exam da kanong amin inton bigan. Gasta ya. Wan lakay. Apay. Adda ka di pangibaunam kadakwada, taayabak ida. Saanan? Bayami da nga review. Di mo itang disturbuan. Siya kung timang luto dito yung sangput ko karne. Siya kun alakay, iti kasta makainanakamat anagapo ijay talon. Siga, di ati agina na bakit? Amok ka na bannog ka na pan nakilabada.
Iso siya akong tagluto. Ala, si kangarod ti makaammo lakay. Wen bakit? Ag-relax ka lang dita. Ayaban ka ito, inton makaluto akon. Daytoy ti card dagiti anak talakay. Kita nagngangato dagiti grado da. Dan, kita man bakit? Daytoy ti card ni Gladys. Ha? Ne, line of 9 mo't amin ngagpeso. Wala kay. Daytoy mo ti card ni Judith. Dan. Oh, line of 9 mo't lang amin. Wala kay. Ningay Philip, ayan mo ti card na bakit? Atoy lakay. Nangato mo't lang dagiti grado na. Dan, kita man. At dadwa a line of 8 na. At least nakatulat na bakit? Wala kay. Talaga na sirip, dagita anak na bakit? Wala kay. At damanin ako magkita ng trabaho no kastilaan bakit? Oray siyak mo't alakay. Maikat ti banbanog ko. No kastoy ti makitak agrado dagiti anak. Ha? Bakit? Ayaba mong nagitan nagtatamangan tayo. Naidasar kunti pangrabyan tayo. Wala kay. Philip, ayaba mong damanang mo, tamangan tayon. Oh, anyang itinlo tum asidaan tayo, lakay. Nangyayang kiti bukal bakit? Linaw ka kiti karon iti babon. Ay na, nagimasad no kasta, lakay. Siyempre, bakit? Ay, anak ko! Umay kayo mga anan, Maminsan lang ka dito, ayab. Wan tatang, umay kamin. Nagpandumutan ti sidain tayo. Wow! Adumaling ti makan ko no kastilaan. Nalalala, agtugaw kayo. Agigiddan tayo ang mga anak ko. Ang sakbay na agkararag tayo pa, ha? Ala, agtugaw kayon anak ko. Tasangsang kamay sa tayo nga agkararag. Agyaman tayo iti Diyos, kadagiti parabor na kada tayo. Ay nalakay, nasaysaya at sano ipandakalaangan iya ospital. Saanan bakit? Ay kimbaka matlaang. Nalarapit na panog ko lang dito, Narabisan na kami dito na minsan nga aldogat. Angam ni, saan batin abo mababatigurigor mo? Nakamanukan at tumar iti agas. Angam saan mo't apumipit ipudot mo? Wan karata. Mang parte ka makititinitib ang manok bakit? Ikam iti adwalaya. Taag sa bawak man. Parang pumipiyatirik na ka. Sige, mabiit lang nga ro tayo bagakin ni Philip. Tamang tiliw iti manok lakay. Kumustan tirik nam lakay? At damot lang ka di pimipian na. Diyan ka rin mo bakit? Diyan mo tan mawawatan tirik na. Malaminak. Indong kon. Napudot mo ng tirik na. Sakit lang sakit tibagbagit. Kasi lang makunkunot tila sa lasag ko. Agtangkaso kang arod ano kasta lakay. Kaya kundi mapaniya talo na. Talaga jakpay lang kabaylan. Ay na, di mon pilitan lakay. Agina nakakit di. Iti kasta daras kang umimbag. No kunak tuma ngamin nga idigos mo, idi na arbisan ka. Ngam natangkan na ti ulong. Ay, ka talaga siguro mata. Dimtang mati man ang sakit ko bakit? Mangluto ka man kit itilugaw. Taiso ti ka na ka. Ikami ti hado alayagan paminta. Sagpawa mi ti karne ti manok kan itlog. Sige lakay, mabiit lang nga ro tamang luto Iti kasta makapangan kan makatumar kamatan iti agas mo. Ne, sa dino ti papanam elpidyo, nakabunang kamat. Mapanag iti talon bakit? Mapan ko sa rungkaran dagiti mulak. Ay na, di mon pilitan ti mapanlakay. Saan ka pa'y unay anaimbag? Kan may sa, kagap-gapok laang mat ijay idi kalman.
Sa bali at tamot ano siya kami sumutimapan bakan. Sana bali, ta sa anak mo't ngagbayag ijay. Agawid akmo't ladagos bakan. Ang lakay. Awan ka di tirumbang nga pagtanagam dilya. Kaba ilak ti bagik ko lakmanan. Kasi ti kanayon ko nga ibaga, awan tinalawa at agaming kininanang yo. Kas makita yo may, basit lang to'y daga suksukayin tayo. Iso nga agadal kayo kumana yung bagan nako. Tay sulayang dahi tati may patawid may kada kayo nga kakapsat. Pudno ti kinuna ti amayo anak ko. Iso adi kay kumagumurgura no kanayon kayo amaungtan. Ngamin, para mutlaang kada kayo dahito nga aramidan mi. Gladys, Tatang, si Kati nauna. Iso kita ang di pagsayahatan yung nga kakapsat. So huwam nagiti addim kadagiti banag adidaan mo. wen tatang. Si Kamot Judith, agtungpal kayo kinimanang yo. No adamo dagiti saan nga amo ni manang yo, ay kat mabalin nyo tamat nga isurukan ko na. Wala nang. Philip, Tatang, pudno asikati inaude. Ang kanayon mo alaglagipon asikati lalaki. Iso adi ka agkapoy-kapoy. Rumbang nalayo nga aramidin mo't amin akabailam amang tulong kadagiti kakapsat mo. Kastamotin kada kami kininanang mo. un tatang. Uray kasano ti kinarigat ti biyag anak ko. Ikarigatan nyo tag-eskwela. Di kay agpaabak kadagiti panhubo kadumteng. Aramidan nyo kit di dagita akarit ken inspirasyon. Iti kasta, makaeskwela kayo, anak ko. Miss F, nakita ken nariknak dagiti rigat ken sakripisyo dagiti dadakkelmi. Ket no saan siguro akas jay ti kinaistrikto da idi kada kami nga agkakapsat, amangan no saan kami met anakaadal, ket saan met siguro anapintas ti kasasaad mi iti biag ita. Isu nga ita, aramidan mi met amin akabaalan mi, tapno makasubalit kadakwada. Aging galaangan ditoy Miss F, ket pagyamanak unay ti ingka panangibasa ken panangyornos, para iti panakaidrama toy surat ko. Toy pagayam mo, Philip. Ken ka pagayam, Philip. Nagasat dagiti anak adumngeg kadagiti naganak. Napintas toy pakasaritaan ti biag mo pagayam ko. Makapalagip iti kinaubing ken ti biag idi. Work before you eat nga kunada. Saan nakas ita apuro gadgets, computer ken cellphone ti ubing. Saan da ama ibaon, agunget da pay kit din nukwa. Apaan da kapay. No ikumparam dagiti stricto a parents ken dagiti saan nga stricto wenno nalukay a parents kadagiti anak da, makitam ti diferensya na. Ket kablaawan ka pagayam Philip, kastameten kadagiti kakabsat mo. Ken syempre, kadagiti dadakkelyo. Kablaawan kayo iti baligi anaragpatyo iti likudan ti kinarigat ken kinaistrikto dagiti nagannakyo. Alakastan pagayam Philip, ket pagyamanak unay ti ingka panangibinglay iti kapadasam, ditoy programa tayo, alagip ti napalabas. Iti daytoy agundaway may samanen asurat tintay luktan ken ikkan biag. Ditoy programa tayo alagip ti napalabas. Daytoy asurat ket manipod iti pagayam akayat na ti agpaylinged iti nagan a Shane. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawak ngay linged na kumalatan iti nagan a Shane. Naawi sakmet ang nagsurat, gaputa kayat ko nga ibinglay, wenno isalaysay tinagbalin apadas ko. Makunak arigat ken saem tinapasarak iti poder dagiti nang tagibi, wenno nangampon kanyak akabsat metlaang ti mismo nga inak. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga rudan ti agsalaysay. Mama?
Mabalin ka di asukatan yu ti bado? Anya manan ay aramid mo nga ubing apay akapitpitak ti badom ha? Umay ko man dito Naigalisak ngamin, kabayatan ti panagnak kamapan ije balay da Uncle Rudy, mama. Huston, mama. Isagan niyo kumantimang maut kanya. Daytoy poy. Anay ko, mama. Huston. Apa yan? Agan ano kayo maning nga ginaya? Apa ang babautin maning tanak ta? Kita nga tinaramid tinalaing nga anak niya. Napan manin nagbulakbol, kat simangpat anak karugrugit ti bado na. Sa dino ngamin aya tinapnapan siya. Kunakmot ngamin ngagtali na ikalaang dito'y balay. Ay na, uray agan ano ka amang bagbagakan kwa na Samuel. Di na kan tumula ang denggan. Ngamin, talaga anatangken ti ulo na. Ngala, bayamon bakit? Talagang sakastanan. Awansan pa nagbalbaliw na. Apay nga takas jay na mamakan papakanyag. Apay nga ta nakaungungat na kanyag. Basin lang nga pitod ko. Lapigusan na ko ni mama. Kapukadit, tasan na kapudpudno nga anak. Anay ko, apay nga yan nagsakit matenti tiyan ko, mama. Kasano kat nagrawat ka ngamin? Nagadutikinan mo, ngam awan mo't maitultulong mo. Ay na, bayamon. Ubing pa'y ti anak ta. Iso di mo palang pilitin na tumulong ka tata. Ay sus! No ita ang panawan, awanan ti ubing ken nataangan no trabaho ti pagsasaritaan. Uray ubing, nasken laeng at tumulong meten kadagiti trabaho dito balay. Saan ket aday tamang mangan laeng ter aramiden na? Kasi ita, gapo iti kinarawat na, si makit lang aruden ti tiyan na. Anay ko, anay. Talaga nagsakit ti tiyan ko, mama. Anya ngay ti aramida. Hay, Jack, amukan ka! Tumal na ka man, tamatitilan akong iti kasasangit mo! Sumardeng ka siya. Hingga kat maturog ang tanay, rabiin. Anay ko. Nagsakit na talaga ti tiyan ko, mama. Papa. Anya ngay ti aramida. Nitakar-karoon nakit din tagsangit. Ingka man laangan ipupok iti CR day tangawin. Barang sumardangan nagsangsangit, makarangrang. Mama, Papa, parwanan ako dito'y. Maasi kayo kumamat kanya. Please, ikarikasan ako nga ang sangit pa'y. Itikasta, saan kayo na marirang? Basta parwanan ako man dito'y. Bakit? Kinisem ka diti kwarta kiti pitaka? Awan ti kiniskis saya ka kwartam Samuel. Jok tupay mo no sa dino ti ayan ti pitakam. Ne. Apay nga rod nga adda mabukpo ka wa kwarta. Amok ti bilang na dayay. Ay kat jay siguro anak mo at inang kisay. Ha? Ta sino kumapay nga iti daduma ang mangalan no saan ani Shane. Agsaga na dayay babae. Talaga ang makaraman kanyak no maduktala ka iso tinang kisay iti kwarta. No kasta, talaga gayam asikatin ang kisay iti kwarta. Wen, Papa, kurang mat nga mintin tagyo a kwarta kat nagado ti babayada. Ha! Amom ka di, ngagbababawi ak anang tagibigan ka. Awan lang arudan ti amom, agtatakaw ka ba'y?
Sorry, Papa. Ikarik asaanan ang maulit pa eh. Promise. Awan na rin kakit titibain. Pinakan, binadguan, kan inikanda ka itinasaya tabiyag. Yung kastarakit din ti subad mo ka na kami. Takawan da kami gitin asimumulangat. Nakawan kat apain mon. Bimabayan ka pa'y matngarod. Amuyo ka din ti damag, nana? Maipapanitian niya, balasang ka. May papan ka ni Shane. Ah, apay ni Shane binaus, balasang ka. Masikog ka day. Ah? Jaklam mo, anana. Ang damag ko nga agsusukat ka no ti boyfriend na. Ay na, jakon mas daaw, balasang ka. Kano gumaramping at mga minday di Shane. Kampay iday, di makabasag pinggan. Ngam kinapudno na, gumaramping at magayam. Ay na, naku namon, nana. Kat no taktakawan na pa'y kano da Uncle Samuel ka ni Auntie Eva. Kanayon da kano ang mapukawan iti kwarta. Ay ka talagang agtakawan tapno adda ilalaki na. Husto ka, nana. Agtakawan, tapno adda paglalaki na. Ala, gusto na ita na panagsangsangit mo. Pangaasim tadi mon ululitan tikas dyan nga inaramid mo. Laglagi pam adakkel abasol iti Diyos ti panangketel iti bukod tayo abiyag. Wan anti. Imbaglaangan ko na am tanapugsap ti tali. Tano saan? Amang hanulam lamayan da kaitan. Kas na dyak ngaminan kabailan anti. Nang runa dagiti mangmangag ko a chismis. Mana, bayam dagita a chismis. Aramid laang dagiti nagatel tingiwat na dagita. Di ka kumaagpahabak ka anakan. Panunutam kat dagiti ba nagapagsaya atam. Di mo pampansinan dagita a chismis. Anti, kang runa anti amin. Di mo kumaguraan da papakan mamam. Wan, ung tanda ka, gaputa ipatpatag da ka. Ung tanda ka, gaputa kayat da masuruan ka. Dayta kumat imulam iti panunot mo, Shane. Dayta, umanay mat siguro dayto akawas ko. Makaam mo ditan sa dino ti papanak. Nasa isaya at laangan nga agtalawak. Itikas na. Awanan ti ung tanda pa bakit mama. Kanagtal na amat ng tibiyag na. Agawak ti rumar. Taamangan numasang patandak dito'y balay. Shane! Sa dinuteyan mo! Shane! Nagulimag mo't iti balay. Napananmanan nga tan ni Shane. Ay, napanman nga tan nagbulakbol. Ay na, talaga saan nga naknakam da ya Shane. Kaya't nan samanan ti maungtan. Ne, apay ngay bakit? Rabina, yung aking gaita. Awan pa'y lang yanak ta. Sa dino ngay nga tandayan na. Day tamat nga rod ti pagsidawak lakay. Italaang mat anapasamak ti kastoy. Podno nga dadagiti kuntaway ang marabian ti anak ta. Ang nakaawid kuman iti kastoy nga oras. Wan nga rod. Ay sus, sabali tagparparik na kanyak Samuel. Ha? Nene, anya tikat mo asawan? Nagdalaw samot ni Shane. Anya? Ay nahaawanan lakay. Pinanawan na tansan nga agpaiso ti anak ta. Hasta nga tangag paiso. No saan ang nagtalaw? Adda kuma dito'y balayan iti kastoy nga oras. Simangpet kuman Samuel. Urayan talat tabakan. Aging gantol madamdama. Amangan mat no talayang napatag na panan na. Gusto daytan apa naging inom mo, Shane. Nabantakan. May anak ka dila ang friend.
Di ka agdanag, takabailak ti bagik. Anam, Shane. Kaya't ko laang mat ngay liuliwag ti sakit tinakap amarikrik na. Danggayan na kit nga ginom Aginom ta, aging gay ti kayat ta. Buti ti basom ta karga friend. Okay. Antik, diba? So, friend. Karagaan nga rodan, Ayos! Cheers! Oh! Nagkimasa talaga ti arak. Naglamuyot ti panaggayos na iti karabukod ko. Launay ang friend. Ayon kayam. Madamag ko man laang, Tanya. Anya data, Shane? Nabayag ka ka din, iti daytoy abar. Uy nga. Doa at nawan ko nga trabaho dito Kas may sa waitress. Mayat dito Tagalan ti dagiti customer amang ititip. Sala nga data. Napigsada pa'y nga table. Ha? Sana bale. Isurok tukan ka ti teknik. No kasano amakaado. Kumusta mat nga tanda papakan mama? Awan mat namin mabalin ko pagdamagan mo kumusta damat ta. Naragsak da nga ta iti kaawan kon iti dandada. Sapay ko ma. Tanasaya at matlat ta ti kasasaad. Ada customer. Tinasaya. Asikgak. Damagak no anya ti order na. Hi, sir. Anya ti masapul yo? Anya ti order yo kunak kuma? Sikat ti masapul ko, miss. Ha? Kahit ko sawan, agtukaw ka, tagsarita ta. Okay. Sanak ngagtukaw no awan ti alaam nga inumag, sir. Among katiyan na bayag ka na pinalpaliiw. Anya? Kat agyaman ako na, ha? Kaputan na kasarita ka matlayan. Ne, anya ti kayat mo asawan, sir? Amom, saan mo ang bagay tagnay di tikas ti alugar? Iso nga naman nugot ka. Iyawid ka. Kat agkalay satan. Ikarit, di kan to babawi. Ipaay ko amin na kasapulam. Kat di kan tulong daang itidanak. Anya? At iti sweldo, bakit? Ne, nagadumat tinda ito, Jay. Siyempre, Dakkel namin tinabingay mita. Iso dakkel mo tagatad ti mayawat ko ka. Ha? Agyaman ak, Jay, ha? Aywan gayam. Panagkunak nas kan ama-amam da ito, Anya dayta? Masikuga kon. Ha? Agpaiso, Shane? Wan. Nagsayatan nga bakat. Kamo dyan na. Agpalina ko nga ama. Yes! Yuhuu! Nagalagragsa ka kiti dayta na umuwak bakat. Atoy. Mangan ka amangan bakat. Itikas ta, nasalun at tutipas ngay mo. Nagluto ako ito paborito matinula. Agyaman ak lakay. Awan na nyaman na bakit? Nala, agtugaw kan tamangan tan. Oops. Tumaktak ka lang di dyan mo. Is amasapon na iwanan ti sigug mo bakit? Di ka na agbambanong. Bayam nagit ti matrabaho ni ti balay. Siya akong ti mga ramid, ha? Di nakpakadanagan lakay. Kabailak pa'y matiag trabaho. Saan ko manatanggan ti ulom, ha? Basta noan niya dagiti imbagak, iso ko ma itong palang. Alawanan, matungpal ti pagayatan, boss. Very good.
Unay kamatan. Nabartag ka man na nasimbang pa. Saan mo't bakit? Nakainumak lang. Lakay. Liklikam kumamutan ti uminom iti ara. Nang runa itatamasikuga kon. Di ka kanimadanakan. Tauragin inumak. Amok mat ti obligasyon ko ka. Ngam, saan kumamot ka na yun? Panunutom kumamot ti salon at mo Kasano kaming tulaangan iti agbalin nga anak ta, no agsakit ka, gapo iti kaiinom mo. Di mo ngamin ibagbaga ang agsakita pa ka. Nakasalsalo na atat to ba yun? Kita mo, oo. Healthy ti asawa. Isang awan nga rin pa kapag tanakan. Pudno nga gininumak. Ipasigurado mat, asaan kayo abaybayan. Nanguruna, enton at danton anak ta. Dahil tatiin mo lang iti panunod mo. Bakay? Oh, di mo matlamay dison ti cellphone mo, Jay. Itay ka pa nga isam dita. Asino ti ka chat mo? Ha? Ay, kwa? Awan, bakit? Adalaan mo't pagtungtungtungan mi, kadagiti ka barkadak dito yung group chat mi. Sigurado ka, dagiti barkadam ti ka chat mo? Ha? Sigurado ka, kunak? At dayta ka man ako nak. Ipakat mo man ang tiki naman ng himon mo. Agdamdamag aklaang mat, Jay. Awan mat siguro ti dakas na. Di mo man ipilit tikat mo siya. Awan ti dakas nga aramidag. So tumala ka dito na. Kung di mo kaya't nga agapat naman Kano si kamat ti mangirugrogi iti apa? Kasano? Kat kalahin mo't ngayon apalpaling iwan na kiti karaw ko. San lang na ita? Ikampay iti kaipapanan na dagiti simple abanag ang makikita. Agdamdamag aklaang mat. Ngam kastakit din ti reaksyon mo. Gusto na. Sumanao ka pa lang dita. Makauma. Jay! Jay! Apay ka di bakit? Tulungan nakban lakay. Kasta unay asakit ti likod ko. Naanay ko. Anya? Yan. Apay ka nga ta. Diyak manam mo. Basta bigla matlangan na simakit ti likod ko. Tinasayat. Mapantalangan ni hospital. Tagpa-check upak lakay. Mala, umay ka nga rin tas sibahin ka bakit? Pasay-sayat nagpaiso na mapantalangan ni hospital. Ambangan mo't no aganakan. Ay na, kampal timpas ngay mo bakit? Huwag nga rin lakay. Diyak ba't ninamnama kambal gayam ti anak ka? Kita mo, naglulukmag na. Huwag nga rin Ay, huwag gayam. At ako makidawag kan ka, Jay. Anya dito. Kaya't ko ti agawid iti lugar mi. Kaya't ko ang makita na papakan mama. Katuan Day talaga. Agawit tayo nung tungaro di dyan lugar niyo bakit? Ipasyar ta dagiti ubing dyan. Tapno, amok matan dagiti naganak mo. Ay na. Nagtataarmatan na gito'y apo ko talaga. Wan garon pa kan. Mga paray awdang awiran. Siyay na. Pasensya ka na. Kanagitisan alasaya at ngaylang aramid mi kan kay ti kalabas. Nalaos ti panagbabawi mi kin ni mamam. Kinapuno na. Sinapsapul da ka. Gamawan na pulos damag may papankin ka. Sapay kumata mapakawan na kami, anak ko. Puno ti kinunan ni Papa Machine. Kat sapay kumata mapakawan na kami. Kadagiti adwa nagpasulan bikan ka, anak ko. Awanan kanyak dagijay, mama. Papa. Para kanyak. Da kayo lata ti pudpud no anaganak ko. Isu adi kay agdanag. Ta sa anak anagimula iti sakit tinagam kada kayo. Nabayagan anapakawan kayo, mama, papa. Hala, agyaman kami unay siya, anak ko. Awan ang yaman na, papa. Asino nga'y kumatiag si sinaranay, no saan ada tayong matla ang asa nga pamilya.
Ing kayabanan ni Jay anak ko. Nabartag sa mutan. Ay na, bye-bye nyo laang mama. Di na ngamin kaya't ti maayaban. No kasta nga da inuman na. Ang mga no isupay ti pagapaan mi. Kasta aya. Wen, sana bale. Agawid mo't laang dayta. Inton marik na at talaga adinan ka ba ilan ti uminom. Ay unay kalitan, Jay. Insarwang matlatan dita. Sinubra amat nga minti iminom. Kita na lang gitidin tanong may namagpakat. Diyan na lamis. Kabilang itadungais. Mamit laang, kat ni agsang sangit na giti ubing. Mapan ko pa'y laang itad ka na papa. Agawa nga. Tani, makainom akon. Ito na lamis. Wala. Iyag mo pa'y lang nga ron dagiti apo ko. Tas siya, ti mga awir anak ko. Wan man papa. Ay na. Kastaunay mo nga minabartek ni Jay. Tanda ni di na pahin ka ba ilang timag na itay. Ay, wan nga rod papa. Sinubra naman nga minong tinagin. Sapay nagmadi ti bartak na. Alala, ibati mo dagiti ubing. Tas siya kung ti makaamo ang mga awir kadakwana. Inka si katsuan ang tasawa man ako. Gusto naman, agsardeng kayo, agsangsangit apo ko. Hoy, siga na kay. Ang anong dagit anak ko, ha? Habang agsangsangit, kadkidalam sama dagit ang beng, ha? Ayup ka, Abay ka, abay dumanog ka, Hige. Daytoy pa. Daytoy muti parakin ka. Lakay! Tumaray kan! Umayan ni Jay! At dagam na abunang! Kaltingam ti tumaray! Pasensya kan, Jay. Ang panagkunak. Jakon makaanos iti danang. Agasam mantikas dyan ngay naramid mo iti amak. Dinanog-danog mo. Samon to kinamat iti bunang. Nasayat ka di pa iti kasta panunot mo, ha? Shane, Ikarkarigatak mat nga anusan kan awatan ti kinamamartag mo. Ngam no ti panangkabil mo kan ni papa. Sabalin asaritaan day ta. Uray kas kasano. Imbilang ko ida kas pudpud no anaganak ko. Nasaysayat sa langan nga agsina ta. Iti kasta, saanan maulit pa iti inaramid mo kan ni papa. Jay, dumakdak ka lang dagiti uping. Ngam aging ga ita. Awan pa'y makita ka nagbaliwang. Nupudno nga ipatpatagda kami kadagiti anak mo. Ijamon ti arak, kat ipamaisamon ti agtrabaho. Iti kasta, awanan ti kastoy mapasamak agulo.